Хэт къызфэнэщтыр тиадыгабзэ? Быбыжьырэп бзыоу тиныдэлъфыбзэ, Орэд къыӏожьырэп тиадыгабзэ. Уашъом зыритэу, гуфит-шъхьафитэу Зэрэщытыгъэу ымакъэ ӏужьырэп. Къыхэӏукӏыжьырэп псыхъоу псы къаргъом, Тэр-тэрэу тӏитӏукӏэ хэтэхышъ ыпсэ. Бзэм инэшанэ зыхэлъыр зэкӏэ, ыбзэ игъусэу адыгэм ыпси ичӏылъэ лъапси, икъушъхьэ гупси имэзи лъагъуи шӏу тэ тлъэгъугъи. Лъэпкъэу жъы хъугъэр ыбзэ фэежьэп, Тхьэм къыӏуилъхьагъэр зэрипэсыжьырэп. Сэ къышъосэӏо, тэры псыхэхыр, сшӏошъы хъугъапэ тэры укӏакӏор. Лъэпкъ гупшысэр армэ тимыӏэр, бзэгъэкӏодыныр армэ тигъогур. Сызэупчӏыжьы, тиӏэжьба шъхьакӏо? Тиӏэжьба напэу зао жъалымымэ тятэжъы пӏашъэмэ къыщаухъумагъэр? Тыдэ хъужьыгъа гугъэу пыижъымэ тапэзыгъэуцоу гъусэу тиӏагъэр? Гъот зиӏэ хъурэм бзэр щыгъупшэжьэу, ӏэнатӏэм ӏухьэрэм ӏум-пэм ышӏыжьэу. Зищыкӏэгъэжьыр хэт ныдэлъфыбзэр? Къызыкъонэщтыр хэт адыгабзэр?